Vamos a añadir también albahaca y hierbabuena, que le va a dar un rollo especial. Y cilantro. Lo cortamos con la mano, ¿eh? ¿El cilantro se lo podemos añadir al guiso chili? Pues también, pero pierde aroma, ¿vale? Es un sabor completamente diferente el cilantro guisado que el cilantro sin guisar.